Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav los qhia rau nej hais tias kuv muaj ib co ntau hmaj nyob hauv tsev no muag na. Nej leej twg xav yuav no ces hais kuv tau na. Nyob deb nyob ze los kuv xa tau, leej twg nyob ze no ces tuaj saib hauv tsev los tau. Nag hmo kuv twb los thaij cov ntau dawb no rau nej saib lawm yom, cov ntau dawb no los muaj ntau, coj mus xaws khaub ncaws laus na, coj mus xaws khaub ncaws laus, ua tiab laus los yog xaws tsho laus, thiab coj mus xaws khau laus tau tag nrho na. Thiab kuv muaj cov ntau dub no thiab os, nws yog ntau hmaj ib yam thiab na. Tus ntau dub no los muaj thiab, tus no ces zoo coj mus xaws tsho na, coj mus xaws ris xaws tsho laus ua paj ntaub los mas zoo tshaj plaws li os. Nej leej twg muaj cov laus no ces yuav coj mus npaj khaws cia na. Cov ntau dub no ces coj mus ua pas laus los yeej tau. Nws yog ntau hmaj Hmoob tiag tiag os, leej twg xav yuav no ces message rau kuv tau na. Leej twg nyob ze los tuaj saib hauv tsev tau, kuv muaj xa rau nej txhua lub sij hawm na.